Dumelang. Molemi ha a lema wa ba sologetse gore ha a sena go lema yana o tla nna le maungo ko phelelong. Mo letsela gompieno ke gakologetse gone gore ha a tsa tsweletse a lema yana molemi o baakanya tshimo ya gagwe gore e kgone go ungwa, o baakanya setlhare sengwe le sengwe se e le gore o se lemile gore se kgone go gola sentle se nne le maungo a mantsi. Mme e ke tiro e dirwang gape re e bona e mo Morena Jesu Kriste a e dirang mo matshelong a rona. Ha re bala kgaolo ya bo 15 ya mo go Johane temana ile ya ntlha e bala ga yana ya re ke nna mofine wa boammaaruri, rre ene ke maakanyi wa tshimo, kala nngwe le nngwe mo go nna e sa ungweng wa e tlosa, mme kala nngwe le nngwe e ungweng wa e ntlafatsa gore e ungwe bogolo. Lona lo setse le bante jaana ka ntlha ya lefoko le ke le buileng le lona, nna mo go nna le nna mo go lona, jaaka kala e sa kake ya ungwa e le yosi. Fa e sa nne mo mofineng go ntse fela jalo le lona fa lo sa nne mo go nna. So se se re supentsha gone gore ga gona sepe se re ka se kgonang ga Morena Jesu Kriste a sa re nonotshe kana a sa re sedimosetse gone gore re kgone go dira dilo tse go mo tshelela. Sepe se e leng gore se mo matshelong a rona re batla se diragala kana ke tiro e leng gore Modimo o batla go e dira mo go rona, re tshwanetse ra lemoga ene yo o bankanyang botshelo. Re tshwanetse ra lemoga Morena Jesu Kriste gore ke ene hela yo ka re kgontshang gore re helele re ntse sa batla re nna sone. Mo malatsing a gompieno bangwe ba leka dilo tse dintsi-ntsi, ba leka go bala dibuka tse dintsi gore ba kgone go nna jaaka Morena Jesu Kriste. Mme nnyaa, re tshwanetse ra nna batho ba e leng gore re etelwa pele ke mowa wa boitshepo, re letelela Modimo e le ene mmaakanyi wa matshelo a rona mo kgannyeng e le ene mmaakanyi wa tshimo. Rona re hano re le batho re eletsa gore Modimo e nne ene a re bankanyang, e nne ene a re ba mo tseleng go itlheleng ata. O bile jalo le mo lefoko la gore a mme e tla rata o tla itlhela tumelo mo teng ga rona. Mme a re tsweleleng re itse gore mmaakanyi wa tshimo o teng, re tshwanetse ra mo lemoga tsatsi le letsatsi, re tshwanetse ra mo letelela, ra nna dikala tse e leng gore re batla go bankangwa gore re nne re maungo a semowa a mantsi a hetang gongwe a ne re simolola re na le one a Morena Jesu Kriste a tlisitseng. So re tshwanetse ra itshokela le yone nako e ya go bankangwa ke Modimo mo matshelong a rona. A re tsweleleng re mo lemogeng, a re tsweleleng re mo leteleleng a dire tiro ya batlang go e dira mo go rona. Nako tse dingwe go bankangwa kana go ntlafadiwa ke go tsa lebaka nako tse dingwe kana go na le botlhoko jo re bo utlwang ga re le mo nakong eo. Mme a re itshokeng, re se ka lebala gore mo go itshokeng ga rona mo re kgona go helela re na le maungo a e leng gore a gaisa otlhe mme le maungo a semowa. So a re tswelele re lebeng ko Modimo le mo natsi le gompieno gore ke ene mmaakanyi wa tshimo a re mo leteleleng. Ya leboga.